kejong dampo. Jasemet kejong damji abangke eviction alamthe aphuthak. Ahok lo. Kedamtang tarik 20 arni kachingvai kachingsai pen angbong itum lam kachidon angbong pen ilitum neli tarlip dam alam abangke lason henlo ho. Jasemet abangke ilitum aphan kepachun piji, itum aphan kerabe ketoji abang CEM Tuliram Ronghang. Alangli kaningje dam alam abang parlin parlo son dokok nangnaksi neli alangliphan isi neli isi kemang damlo. Alangli lapuson henlo Bihari akhei atum along la PGR VGR alongle along kedo Bihari arat atum aphan along alangli lam kaningje dam lapuson ta dokok. Eviction se lake bang political atum kaningje thap alam pusi alangli hadak ke kepu dam. Ante ilitum tribal arat mate Inglong aso Karbi arat akhei angbong alangli kachingrum kachingsom along alanglitum aphan ning nangpathe abangke eviction vek nangpo, eviction vek det nang pusi alangli kepu. Ante kolo abang lo alangli keklemji akam abangke neli ke labangsi non alangliphan karju kangtung. Eviction ji ili pute alangli eviction vek nangpo. Lapen eviction si pute ilitum aphanta ethan dak nangpo. Tangte hala Bihari akhei atum along abangke eviction si. Lapen alanglitum aphan kepadoji aphansi alangli apor kepi aniyom si nonke mandetlo. Tebonta ko ili Karbi arat mate tribal arat itum Inglong aso arat atum aphan Sixth Schedule aron ateng pen abangke ilitum ke kepu nangji a-rights lo, dolongle pulo. Kedolongle along ta alangli support det. Ako hala kepadolongji aphan ta alangli support det. Pulo tangte kolo abang lo. Lake keja atum abangsi rat atum aphan pilema aning patethe pabibi lapen nangkepacharvoji aphan alangli keklem nangna. Lapusi CEM Tuliram Ronghang nangli ajat pule pusita angton ke nangliphan nang sorsar mo ave tema. Komame komame aphan ke nangli sakori bakori lapen contract kadokave ta nangli klem pilo dam pilo. To, la ta nangchoro nangji. Seta main thing nangkachoro vek nangji abangke ahokpet akachoro kelong, ning kangsamjin abangke nelitum anvan, nelitum rong aso anvan bang nangpachori lapen nelitum adim aklong bang nangpadolongri. Lapen alanglitum, ilitum along nangkedodun chot amal arideng ke nelitum nereng ahu so nangne. Pu ajoine si nelitum ke nanglitum aphan nangkachesong kethek kere atum aphan. Labangso alamthe abang nangli clear alam abang nelitum aphan pi nangji. Oh, Karbi arat lapen Sixth Schedule along arlo kedo tribal arat atum, non ke ilitum Bihar atum abangke plung un-elo lapen plung thekthelo pura nangli nangchethan thudak le pute la ta ning oi ason ave. Seta nelitum abang do abangke nangli ke plung nangji lapen latum aphan eviction nangji pu nangli ningje. Tangte ako hala Bihari akhei halatum along nangli ningje atum abangke eviction si pusi nangli kaningje. Te kolo abang nangli keklemji akam. Lalo. Lason thakthak si ake nangli kaningje damthu alam abang ako ison sonni pangrum pangsom pe dopik lo nangli lam mo along abang ta. Si kolo abang si nangli peplengji ma pepleng piserak non, lasi nelitum ke kadokave rong arat atum, Karbi arat atum, Sixth Schedule along kedo tribal arat atum anke nangliphan tovar nangchonghong phronglo. Seta nangli ison lam kaningje damthu dothulang. Labangso PGR VGR alongle along ke Bihari akhei atum aphan neli le kevan kali kemati arni ke-ong ako keja kethe keding a-CEM, EM, MP, MLA atum si kevan kemati. Labang ta nangli kipudam alam neli heno pupe mesen, ahok nangli le kevan kali. Seta te nangliphan CEM pu nangkepi CEM aphan nanghoi nangkepek ke kopi ajoine lo. Halatum keklem kechokche ajoine nangkepechok thuji ba kepeme thuji aphansi nangliphan ke CEM arpu nangchibatlo. Nangliphan kadokave ning aklong pen ning thi-et pen nangli labangso eviction thekpo pu ajoine si nangliphan arpu nangkepilo. Ante non apor nangli bang ako volo joni dak sangprot kedik ason do thukok le pute netum aphan tribal arat lapen Bihari akhei atum aphan pacharvoji aphan ta nangli klemthu bomlang ma. Nangli pulo ne aphrang phrang a-CEM atum asonle ne keklemji te klemji, eviction vekji te eviction vekji, ne eviction ji pulo ke pu nangli ningjelo mati di. Lapusi netum ning achethe pen arnisi un-edet tahai nini aphi unji bo, nini un-edet tahai nithom unji bo, nithom un-edet tahai niphli unji bo, niphli un-edet tahai nipho unji bo pu nangchonghong bomlo. Te la nangchonghong angbong ta chonghong nak bom masa. Lasi nangli Wolojon ni dak Sangpron nangkerek lapen netum Karbi rat, ilitum Karbi arat lapen tribal arat aphan nangchongthui ri non. Nangli jongsi Karbi a-ok avi kedokok abang le pu tangte labangso eviction akam ta paprapji non. Lapen dak PGR VGR along le chot kali, ilitum tribal arat kedo nangji adim an ke netum aphan ne padolong pame masi. Netum aphan ning nangpathethe nangpabibiri. Nelitum ke ason kaprek lapen netum ke adet kaprek, ahavar kaprek kedam thekthelo. Dak ne methang mehang athek adim lapen ne methang alongri alongpat alongsi netum kedo thekchotpo, along kaprek kedam thekthelo. Lapusi non neli jasemet lake neli never apok aphan namle neli kepudam kali, lake neli ta khei angkang, khei ajoine si neli labangso alam nangliphan nangchedan nangnak, nangchedan kali. Lasi nangli keklemji akam le pu tangte khei atum aning kangsam akam le nangli klem ingoi pusi neli nangchoningrilo. Athe pini apor abangke, non apor ke nangliphan si kadokave ta tovar nangcholangding. Laso tovar nangcholang abangke nangli matha dam-ik pame non, non jongsi nangli labangso Bihari akhei aphan plung phun pu tangte, mo arni aphi ove krehini ta, ho labangso akai ke arnisi ako ke Bihari atum nanghaidetlo. Sita arnisi ako alangli Tuliram Ronghang CM keman ahutsi labangso a Bihari atum aphan nangplungpi phunlo pu. Itum Karbi arat mate inglong aso Sixth Schedule arlo kedo a tribal arat atum nangliphan phurkimo ason nangpachekimo ver nang mo ta, pachekimo longji aphan nangli pini labangso khei kesung along ke pejokji le pute pejok peme non. Pen pejok vek nangpo pusi nangliphan ning aklong pen kachiningri pen nangliphan la-ansi chiningri pen kardom nangliphan si nangchipilo, kardom.